Garajımdan herkese merhabalar. Ben Ahmet Köseoğlu. Bugünkü misafirimiz Honda'nın Maxi Scooter segmentindeki en yeni modeli Forza 250 modeli. Honda Forza 250'yi Türkiye lansmanında test etmiştik. Gayet güzel. Kendi segmentinde kafaya oynayan makinelerden bir tanesi. En güzel özelliklerinden biri de anahtarsız çalışması ve tabii ki elektrikli ayarlanabilir ön camıydı. Forza 250 bugün niye garajımızda? Yağını değiştireceğiz. 4000 kilometreye geldi ve yağ değişim zamanı Honda Forza 250 için. Bunun için ne gerekli? Hemen 12 lokma anahtarı gerekli. Bir de yağ filtresini sökmek için yağ filtresi anahtarı. Yağ filtremiz Honda ve 1,5 litre kadar da yağ gerekli. Öncelikle karter tapasını söküp yağı indireceğiz. Daha sonradan yağ filtresini çıkaracağız ve işlem bu şekilde devam edecek. Başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Şimdi öncelikle 12 lokma anahtarı ile karter tapasını çıkaracağız. Bu yağ filtresi arkadaşlar. Karter tapası da hemen alt taraftaki şu gördüğünüz vida. Motosikletinizin yağını değiştirirken motor sıcaklığının soğuk olmaması ya da çok sıcak olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Motosikleti 3-5 dakika kadar çalıştırdıktan sonra biraz dinlendirirseniz hem ısınan yağ daha kolay aşağıya doğru akacaktır hem de ısınan yağ parçalarda yapışmak yerine açıldığında tıpa daha kolay tahliye olacaktır. Şimdi sıra yağ filtresini çıkarmakta. Hemen yağ filtresi anahtarını buraya koyduk. Yağ filtresi yenileme işlemi esnasında yağ filtresinin içini, yeni yağ filtresinin içini yağla doldurup şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Böylelikle içerisindeki kağıt yağı emiyor ve ilk çalıştırmada yanlış yağ basıncı oluşmasını önlemiş oluyoruz. Yağ basıncını dengelemiş oluyor. Hemen şimdi o işlemi yapacağız. Gördüğünüz gibi yağ filtresinin içindeki kağıt içerisine koyduğumuz yağı emdi. Bir de şu dış tarafında bulunan contayı da şu şekilde birazcık böyle yağlayıp takarken daha kolay yerine yerleşmesi için bir kolaylık yapmış olacağız arkadaşlar. Şu anda yağ filtremiz yerine takılmak için hazır. Forza'nın yağ filtresini yeniledik. Şimdi yağ tapasını geri takıp
diğer taraftan yağını dolduracağız. Forza'nın yağ dolumunu diğer taraftan yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir yağ çubuğu var. Bu yağ çubuğundan yağın miktarı da kontrol edilecek. Forza 250'nin yağ değişimi tamam. Hemen şimdi bir çalıştıralım bakalım. Olacak. Motosiklet yeniden yollara çıkmaya hazır. Test etmemizi ya da bakımını yapmamızı istediğiniz motosikletler varsa onları da bize mutlaka yazın. Motosikletle kalın, sevgiyle kalın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.